Gen la jan boss. Ou, gen la gran men. Nda chita men. Ou, chè sa se pou klien ye. Ou chita l fèt yo men. Se son binje la men. Salye la. Mwen ti potan binje la men. Mwen tan mwen boy m katalog. La ki men si wap fè? Se non de ou men. Paton son bon. Ate wan de ou an pi. Se non de ou men. Non, ave swa fè l'on mezi men. Ave de plan mezi. Se non de ou men. Ou konen mwen gede fwa ki gade jom fè adem men. Jerem. Sa men dawe mwen dale la men map jiri sa men. Bon mezi mwen fèl men. Fè se non de ou men. Se ou ka fè men. Se ou ka fè bay bag. Se non de ou men fè men. Jere kon vè. Ya. Map bay. Ou em fwizi? Ou an pen nou? Che. Tout sa tek gas la. Samle son men. Ou. Ya, wè na fwa pe nou tan men nan do men nan. Koban met ya. Wè bay yo kon mwen. Si jen kou dan la ba kon men. Sa mou vle kout machin wan bam la. Ou. Kote ma bon nan men. Gade bay. Bay yo men ba difisil men. Bay yo ba difisil men. Se jita e pi gade sa moun a fè men. Bay yo ba yon neg. Devi jan ap jem la mwen gen bay. Bo ti fè se lon mwen men moun chè. Bo ti fè se lon mwen men moun chè. Map jè wè moun chè. Se pou men chiti la men. Ou vwe msiz la. Be gade veze yi pou wè. Kaka logi ye ton tou. Bel telefon kap bay. Sa pase la gran boss. E va vle tou nou. Boss la. Gade bay la mwen. Bo ti fè se lon mwen men. Me yon la fin yon doat nou boss la. Bo ti fè se lon mwen men. Se kon sa mwen men pou lè gade diyo men. Toune boulou mwa pou met mou kotalon boss la.